Фӕстаг бонты фӕуазал ӕмӕ нӕ ныр алкӕй дӕр дзӕвгар арӕхдӕр фенӕн ис тӕвд цай кӕнӕ къофийы агуывзӕимӕ. Уыимӕ куыд уынджы, афтӕ хӕдзары ӕмӕ куысты дӕр. Ам та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Хъармгӕнӕн сезон нӕма райдыдта. Кълӕсты цавӕр температурӕ ис, уый нӕ зонын, фӕлӕ бӕлвырд у иу хъуыддаг. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ алы сывӕллон дӕр райсы хъарм хӕринаг. Цы йӕм хауы, чи сӕ цӕттӕ кӕны, уыцы хъарм хӕринӕгтӕ ӕмӕ цавӕр хойрӕгтӕй конд сты, ууыл уыдзӕн нӕ абоны изӕры рады ныхас. Абон не студимӕ ӕрбахуыдтам сывӕллӕтты хӕринагмӕ ӕмӕ сӕ хъарм хӕринагӕй ифтонг кӕнынмӕ бӕлвырд бар чи дары, ахӕм адӕймӕгты. Хъӕцмӕзты Герман, Ногиры дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы директор, Хъулаты Алетӕ, Горӕтгӕрон районы ахуырады управленийы раззагдӕр специалист ӕмӕ Хетӕгкаты Зӕринӕ, хӕринаггӕнӕн комбинаты инженер-технолог. Алы бон ӕгас нӕм цӕут, ӕмӕ йӕ ӕрдӕбон куыд бафиппайдтон, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр банкъардтат, ӕддейы фӕуазал и, ӕмӕ нӕ алчидӕр бары-нӕбары агуры хъармдзинад, кӕнӕ хъарм нозт, кӕнӕ хъарм хӕринаг. Ӕмӕ иугӕр хъарм хӕринаджы кой скодтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ зӕгъгӕ нӕй, ацы азы фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ ног ахуыры азы райдайӕнӕй алы сывӕллон дӕр, уӕлдайдӕр райдиан скъолайы ахуырдзаутӕ, хъуамӕ исой хъарм хӕринаг. Ер цы хуызы, уый дӕр сбӕлвырд кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Зӕринӕ, дӕу уал афӕрсон. Хӕринӕгтӕ, растдӕр зӕгъгӕйӕ та, бон цалдӕр хатты фӕхӕры адӕймаг. Ӕмӕ хъарм хӕринаг куы фӕзӕгъӕм сывӕллонӕн, уӕд уый боны цавӕр хӕрд у? Райсомы хӕрд, сихор ӕви фӕссихоры хӕрд? Продленкӕты чи вӕййы, уыдонӕн? Ну, Сымах ӕрбаласут хӕринӕгтӕ скъоламӕ, нӕ? О, комбинат у иунӕг нӕ горӕты, кӕцы фӕласы цӕттӕ хӕринӕгтӕ или продукты. Цӕттӕ хӕринӕгтӕ дӕр ӕрбаласут, уый буфеттӕ кӕм ис, ӕвӕццӕгӕн, уыцы скъолатӕм, нӕ? Нӕ. Хӕрӕндон кӕм и, уырдӕм дӕр баласӕм цӕттӕ хӕринаг. Хӕрӕндоны кой скодтай, ӕмӕ ам дӕр ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй. Ног ахуыр аз куы райдыдта, уӕд ууыл цыбыр рӕстӕг рацыди, ӕмӕ горӕты апарахат ахӕм информаци, зӕгъгӕ, астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕй иуы сывӕллӕттӕ цӕмӕйдӕр фӕхъӕстӕ сты ӕмӕ бирӕтӕ рынчындонмӕ бахаудысты. Ныры онг нырма кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ ничима фехъусын кодта, фӕлӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, дӕумӕ гӕсгӕ, ды уӕддӕр комбинаты кусӕг дӕ. Уый цӕй аххосӕй ӕрцыди? Сымах исты, йе мгъуыд кӕмӕн фӕци, ахӕм хӕринӕгтӕ баластат? Хӕрӕндоны цыдӕр раст не скодтой ӕви исты цавӕрдӕр инфекци уыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ, комбинат ницы бар дары уыцы гимназимӕ, фӕлӕ Цӕй аххос уыди, уый нӕма зоныс, нӕ? Цӕй аххос уыди, нӕма зонын. Ӕнӕуи та ды дзуапп базонын фӕндид? Уӕдӕ. Мӕн дӕр фӕндид, фӕлӕ дын ӕй схъӕр кӕндзынӕн, нӕдӕр Роспотребнадзорӕй, нӕдӕр радон хаттӕй зӕгъын, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады та радон хатт ничи разынди, иронау чи радзура, ахӕмӕй. Уымӕ гӕсгӕ абон ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй, хъыгагӕн, дзуапдӕттӕг нӕ уыдзӕн, афтӕмӕй та цавӕрдӕр фарстатӕ ис ӕмӕ уайдзӕфы хуызы дӕр нӕ, фӕлӕ хъуыддаг сбӕлвырд кӕнынӕн ӕмӕ дзуапп базонынӕн. Фӕлӕ афтӕ уал фӕуӕд. Ныр та районмӕ ахизӕм. Куыд афтӕ рауад, ӕмӕ сымах уӕ дыууӕ дӕр стут иу районы минӕвӕрттӕ, нӕ? Ӕмӕ иугӕр Алетӕ дӕуӕн дӕ бӕрны фылдӕр скъолатӕ ис, уӕд ӕрдӕбон Зӕринӕ загъта, скъолаты фылдӕр хай ис хӕрӕндӕттӕ. Фӕлӕ ма ис буфеттӕ дӕр. Сымахмӕ фылдӕр хӕрӕндонтӕй ифтонг сты ӕви буфеттӕ дӕр ис районы? Горӕтгӕрон район ис фарастмӕ скъолайы. Дзӕвгар. О, дзӕвгар сты. Что нӕм ахуырдзауты дӕр дзӕвгар ис. Мӕ алы скъолайы дӕр ис хӕрӕндон. Фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ Путины указмӕ гӕсгӕ хъарм хӕринаг исынц 400 4000-мӕ 700 сывӕллонӕй фылдӕр. Кӕцы. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц фыццаг сменӕйӕ. Уыдонӕн ис райсомы хӕринаг. Иннӕтӕ та сихорыл чи рбацӕуы скъоламӕ, уыдон та бахӕрынц сихор хӕринаг. Райсомы хӕринаг сын ис фыдызгъӕл дӕр, кӕсаг, хсыры урсаджы хӕринӕгтӕ дӕр, уый цыхт, творог. Ӕмӕ сын сихормӕ фаг вӕййы Алетӕ? Ну, йӕ дӕхӕдӕг дӕр ныййарӕг дӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ сывӕллон райсомӕй афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ хуыссӕгхъуаг вӕййынц уӕддӕр. Да, закъонмӕ гӕсгӕ 3 сахаты иу хӕрдӕй иннӕ хӕрдмӕ 3 сахат, 3 сахатмӕ рдӕг хъуамӕ фӕраза сывӕллон. Ӕмӕ мах афтӕ нӕ зӕгъӕм, райсомӕй 8 сахатыл сын бахӕрын кӕнӕм. Гыццыл фӕстӕдӕр кӕм фарастыл, кӕм дӕсыл, мӕ сывӕллон ӕвӕццӕгӕн хӕдзарӕй куы рацӕуы, уӕд исты ахӕры ӕвӕццӕгӕн хо. Стод иу дӕсыл куы бахӕра, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ иу Цалынмӕ уроктӕ фӕуӕдмӕ. Цалынмӕ уроктӕ фӕуӕдмӕ йын гыццыл ӕххуыс уой. Сихорыл дӕр нӕм ахуыр кӕны иу цалдӕр скъолайы фыццагӕй цыппӕрӕм къласмӕ чи цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн та ис сихор хӕринаг. Мӕ уым ис мӕнӕ закуска кӕй хонынц, ахӕм блюдо. Хъӕрхуыпп обязательно. Стод кӕнӕ кӕсаг, кӕнӕ фыдызгъӕл, ахӕм карчы дзидза. Сихор цалдӕр хӕринагӕй конд вӕййы, Да, цалдӕр блюдойы вӕййы сихорыл. Ды Ногиры минӕвар дӕ, нӕ? Ӕмӕ куыд мӕм кӕсы, раздӕры азтимӕ абаргӕ-иу уӕддӕр цы хӕдзарӕдтӕ ис хъӕуты, уыдон дӕр-иу ӕххуыс кодтой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр рӕзой, фӕкастысты-иу сӕм хойрӕгтӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныр фӕззӕг колхозтӕ быдыртӕй сӕ тыллӕг систой. Исчи ма уӕм фӕкӕсы ӕви ӕрмӕстдӕр баззадыстут мӕнӕ комбинаты бӕрны? Ну, кӕй зӕгъын хъӕуы, колхозтӕ чи сты, кӕм ма и, Хӕдзарӕдтӕ. Уыдон ӕххуыс кӕнынц скъолатӕн. Фӕлӕ уӕддӕр, цӕмӕй хӕрӕндонмӕ хойраг ӕрбаласой, уый тыххӕй хъӕуы сертификат кӕй хонынц, уыцы гӕххӕттытӕ алы хойрагӕн дӕр. Ӕмӕ афтӕ нӕй скӕнӕн, мӕ колхозӕй райстон, мӕ хӕрӕндонмӕ баластон. Уымӕн нын ис поставщиктӕ, кӕцытимӕ скӕнӕм. Ер сымахмӕ чи фӕласы? Ну, махӕн цалдӕр сты поставщиктӕ. Алчидӕр нын цыдӕр ӕрбаласы. Ер Михайловский птицефабрикӕ куы райсӕм, уыдон нын карчы фыд ӕрбаласынц, ӕйчытӕ. Иннӕтӕ нын ӕрбаласынц деликат куы зӕгъӕм, уӕд та нын уый стуры дзидза ӕрбаласы. Алкӕимӕ дӕр нӕ ни договортӕ. Ӕмӕ уыцы бадзырдтӕ кӕимӕ бафыссут? Сымах уӕхӕдӕг скъола ӕви районон управлени? Скъола куыд юрлицо, йӕхӕдӕг бафыссы, о, бафыссы, цас нӕ хъӕуы, мӕнӕ цы меню скодтой нӕхъӕн республикӕйӕн, иумӕйаг меню, уымӕ гӕсгӕ бакӕсӕм, 10 бонмӕ нӕ цас хойраг хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ заказ скӕнӕм, мын не рбаласынц. Ӕртӕккӕ ма дӕу фӕдыл дӕр афӕрсдзынӕн. Йе скъолайы директор загъта, зӕгъгӕ, нӕхӕдӕг бадзырд бафыссӕм ӕмӕ нын хойрӕгтӕ рбаласынц. Нӕ комбинат та кӕцӕй исы уыцы хойрӕгтӕ? Махӕн дӕр цалдӕр поставщики. Ам нӕхи бынӕттон республикӕйы ӕви ӕндӕр рӕтты? Деликат Эльхотӕй нӕм заманай фӕткъуытӕ ӕрбаласынц. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм ӕхсыр, дзидза, кӕсаг, уыдӕттӕ та? Ну, Уыдон дӕр нӕхи хӕдзарӕдтӕ сты? О, дзидза нӕхиуӕттӕ сты, кӕсаг уыдон дыууӕ стыр поставщик сты ИП-тӕ, зӕгъгӕ. Картоф, уый дӕр нӕхи картоф фӕласӕм Нартыхъӕу хъӕуӕй. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ цы меню сфидар кодтой, уымӕн цыдӕриддӕр хъӕуы хойрагӕй, уыдонӕй хъуаг не стӕм. Нӕ, уыдонӕй ницы. Уый горӕты. О. Районы та? Сымахмӕ бирӕ хӕдзарӕдтӕ уый зонын. Районы дӕр ӕртӕккӕ скъолатӕ хъуаг не ййафынц хойрагӕй. Мӕнӕ Герман куыд загъта, афтӕ фыдызгъӕл исӕм деликатӕй, карси дзидзамайк птицефабрикӕйӕ. Иринӕтӕ та мӕнӕ оптовый дуканитӕ кӕй хонынц, уырдыгӕй сӕ исынц сӕ поставщик сӕ скъолайы заявкӕмӕ гӕсгӕ цас хъӕуы, уыдон сын баласынц. Ацы уынаффӕ фыст куы рцыди, уӕд ӕнӕмӕнг домӕн афтӕ уыди, ома федералон бюджетӕй радих кӕндзысты хца, фӕлӕ ма уӕддӕр хъӕуынц республикӕйы дӕр ӕмӕ муниципалитеттӕ, йӕ бон кӕмӕн у, уыдонӕн. Сымахӕн уӕ районы администраци искуыдӕй ӕххуыс кӕны уыцы хъуыддаджы? Уӕддӕр фынг цас бӕркадджындӕр уа сывӕллонӕн, уыйбӕрц афтид голлаггӕй нӕ лӕууы, нӕ? Раст у. Ну, нӕ районы хицауад махӕн хорз ӕххуыс кӕны. Гьер загътон гыццыл раздӕр, 4000-мӕ афтӕ 100 сывӕллоны фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ хӕрынц. Уыдоны темӕ районы бюджетӕй мӕнӕ социалон ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонӕн дӕр нӕм ис хӕринаг, хъарм хӕринаг, уыдон дӕр хӕрынц иу хатт. Ну, чи райсомӕй хӕры, чи сихорыл хӕры. Мӕ уыдон уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ сты иууылдӕр бюджеты районӕй. Уыдон сты минмӕ ӕрдӕгы бӕрц. Стод ма мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ чи сты, 6 аз кӕуыл нӕма цӕуы, уыдон дӕр иу 500 сывӕллоны. Уыдонӕн дӕр районы бюджетӕй дӕттӕм хъарм хӕринаг иу хатт. Зӕринӕ, иу хӕрд иу сывӕллонӕн цас сысты? Цӕй аргъ у? 58 сомы. Уый сихор ӕви райсомы хӕрд? Цыфӕнды куы Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр. Цас загътай, 58 сомы. 58 сомы аргъ сывӕллон цы бахӕрдзӕн? Ну, райсомӕй? Кӕд райсомы хӕринаг уа, йер махӕн хӕрынц райсомӕй. Цы дзы вӕййы? Карчы дзидза. Райсомӕй? О, котлеттӕ, карчы дзидзайы котлеттӕ, макаронтӕ, гречка. Уый цафон вӕййы? Дӕс Ну, йер махӕн иуылдӕр скъолатӕ афтӕ сты. Иуылдӕр скӕн стыр переменӕ, зӕгъгӕ, чи у, 11 сахатыл вӕййы, райсомӕй 11 сахатмӕ. Бахӕрынц алыхуызон хӕринӕгтӕ сты. Йер куыд загътон, карчы дзидза хӕринӕгтӕ, макаронтӕ, кӕсаг, ӕйчытӕ, стуры дзидзайӕ котлеттӕ, тефтелитӕ кӕй фӕхонынц, уыдон дӕр алыхуызон хӕринаг сын у. Цӕмӕ гӕсгӕ уӕ фарстон, мах дӕр бонизӕрмӕ куысты вӕййӕм, нӕ? Ӕмӕ адӕймаг адӕймаг уымӕ кӕмдӕр сихор скӕнын дӕр фӕхъӕуы. Ӕмӕ цӕттӕ хӕринаг куы лхӕнай, уӕд уый дзӕвгар зынаргъдӕр уайы. Сымах та ӕрдӕбон сихоры хӕрд куы ранымадтат, уӕд дзы хъырхуыпп дӕр вӕййы, дыккаг хӕринаг дӕр дзы вӕййы, адджинагӕн дӕр цыдӕр, ӕмӕ фӕндзай сомы бӕрц мӕнмӕ гӕсгӕ куыд ӕххӕссут, ӕз уымӕ гӕсгӕ афарстон. Ну, стыр адӕймаг цы бахӕры мӕ сывӕллон, уыдон алыхуызон сты. Сывӕллӕттӕн ис пропорцитӕ. Кӕцытӕм сын скодтой, кӕцытӕ республикӕ бафыста нӕ министрад. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Роспотребнадзор дӕр, иннӕ паддзахадон органтӕ ркастысты, загътой, иу сывӕллоны хъӕуы мӕн айбӕрц дзидза, айбӕрц кӕрдзын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фсӕст вӕййы. Ӕмӕ дӕм йӕ куыд кӕсы, ӕртӕккӕ нӕм Роспотребнадзоры минӕвӕрттӕ куы уаиккой ӕмӕ сӕхӕдӕг куы радзуриккой, сывӕллонӕн цас хӕрын цы ӕмбӕлы, уӕд хуыздӕр нӕ уаид? Бӕргӕ хуыздӕр уыдаид, уыдонӕй куы радзырдтаиккой. Уыцы фадат не ссардтой, стӕй сӕм иронау чи дзура, ахӕм адӕймаг дӕр нӕй. Иугӕр сывӕллӕтты кары дзурын райдыдтам, уӕд мӕм уый дӕр цымыдисаг кӕсы. Алет, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ сывӕллӕттӕ алыхуызон сты, нӕ? Ӕмӕ фыццагкъласон цас бахӕра, ӕвӕццӕгӕн, цыппӕрӕмкъласон фылдӕр хӕры. Хицӕн кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр. Чи дзы цъиуы хуызӕн кӕмдӕр цыдӕр атон, акомдзаг кӕны ӕмӕ йын фаг у, чидӕр та бӕстон ахӕрын уарзы. Йер уыдӕттӕ искуыд нымад цӕуынц? Кӕнӕ ма искӕй ноджыдӕр куы бахъӕуа иу порци? Санитарон нормӕтӕм гӕсгӕ авдазӕй 10 азмӕ сты иу нормӕтӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ гьер фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ уыдон 10 азы у. Сӕ порцитӕ вӕййынц ӕмхуызон. Мӕнӕ иннӕ къорд, астӕуккаг къорд, хистӕр къорд, уыдонӕн чысыл фылдӕр. Санитарон нормӕтӕм гӕсгӕ сӕ нормӕтӕ сты фылдӕр, ӕмӕ сын хӕринаг дӕр гыццыл фылдӕр фӕкӕнӕм. Сымах ахуыргӕнджытӕ стут, йе ргомӕй афӕрсон. Нормӕтӕ уый иу сты, уый бамбӕрстам. Фӕлӕ сымах уӕддӕр уӕ цӕст ӕрхӕцы ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр иухуызон хӕрынц фыццагкъласон ӕмӕ цыппӕрӕмкъласон. Ну, Алетӕ, ды Ермай комкоммӕ зӕгъын. Сывӕллӕттӕ алыхуызон сты. Сывӕллӕттӕ алыхуызон сты. Ис ахӕм сывӕллон, кӕцы уарзы ахӕрын. Мӕ иумӕн дыууӕ порци куы рвӕрай, нӕ, уӕддӕр ӕцӕгӕн нӕ бафсӕддзӕнис. Ис та ахӕм сывӕллонмӕ дӕхи зӕдау цъиуы дзул ацъӕм-цъӕм кӕндзӕни мӕ бафсӕстис. Мӕ иннӕ хӕринагмӕ нал бавналдзӕнис. Стод ма нӕм ис ахӕм уавӕртӕ мӕ кӕцыдӕр сывӕллон нӕ хӕры гречкӕ, кӕцыдӕр сывӕллон нӕ уарзы кӕсаг, кӕсагы фыд. Уыдон теттӕ ис ахӕм уавӕрты скъолаты. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ сывӕллонмӕ ноджы хъӕумӕ мӕн ӕвӕрӕм ноджыдӕр. Ну, ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй, нӕ? Алхатт дӕр нӕ вӕййы. Алхатт нӕ рауайы. Фылдӕр хатт алцыдӕр нымад у. О, райсомӕй куы рбацӕуы повар дӕр, мах дӕр, уӕд банымайӕм фыццаг урокы цал адӕймаджы и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕнынц хӕринаг, уымӕн ӕмӕ алцӕмӕ дӕр ӕхца фидынц, ӕмӕ алы сом дӕр нымад у. Уый тыххӕй нӕ арӕх нӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ дзы баззайа хӕринаг. Уӕлдай баззайа. Уӕлдай баззайа. Ӕмӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ сывӕллон нӕ бахордта, ӕз уый нӕ хӕрын, зӕгъгӕ. Вӕййы афтӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Летӕ куыд загъта, ӕз ахӕм нӕ хӕрын. Ну, нӕ зонын хӕдзары цы хӕрын кӕнынц, фӕлӕ скъолаты цы и, уый у, ну, хорз хӕринаг. Меню дӕр хорз у. Фӕлӕ уӕддӕр алчидӕр йӕ удыхъӕд алыхуызон у, нӕ? Ӕмӕ чидӕр уарзы сау фагӕ, чидӕр та пырындз уарзы. Нӕ хӕрын сау фагӕ, афтӕ дӕр вӕййы. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ афӕрсон, Уӕрӕсейы Федерацийы Роспотребнадзор уыцы стандарттӕ куы фидар кодта, ома чи цы ӕмӕ цас хъуамӕ хӕра, уӕдӕй ӕз куыд зонын, афтӕмӕй Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ сбӕлвырд кодтой, цӕмӕй адӕймагӕн, сывӕллонӕн йӕ бон уа равзарын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ абӕлвырд кодтон ӕртӕккӕ. Ома сымах комбинат скъолатӕм ӕрвитут, зӕгъӕм, цалдӕр хуызы кърупатӕ, цӕмӕй иу пырындз хӕры, иннӕ сау фагӕ хӕры, иннӕ мӕгъа ӕндӕр цыдӕр. Ӕви уыцы иухуызон ӕрвитут? Кӕцы скодтой санпинты нормӕтӕм гӕсгӕ. Ма уыцы менюйӕ нӕй гӕнӕн. Ома сывӕллонӕн равзарыны фадат нӕй, нӕ? Ӕмӕ уӕд та нӕ рауайы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕн ӕрывӕрдтой иу хӕринаг, ӕз та йын нӕ хӕрын. Изгард дзы кӕнын, мӕ ӕхсӕнӕй нӕ исын, алыхуызон вӕййы, нӕ? Ӕмӕ уӕд сывӕллоны хормагӕй нӕ баззайдзӕн? О, фӕлӕ ма цы вӕййы, йе райсомы хӕринаг чи у, кӕд цы йын ӕрывӕрдтой, уый нӕ хӕры, уӕд дзы ма вӕййы чай, компот, кӕрдзын, цыхт, адджинаг, масло. Мӕ уӕд уыдон ахӕрдзӕнис. Мӕн фаг вӕййынц? Ну, нӕ уыдзӕнис фаг ӕнӕхъӕн бонӕн, фӕлӕ йын мах бон дӕр ницы уыдзӕн. Ӕнӕуый та сымахмӕ уый раст кӕсы? Иугӕр ис уынаффӕ, цӕмӕй сывӕллоны бон уа равзарын кӕнӕ пюре хӕрын, зӕгъӕм нӕ, кӕнӕ мӕгъа хъӕрхуыппы дыккаг тӕбӕгъ. Ам та йын уыцы фадат нӕй, ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ уый раст у? Пюремӕ нӕ хъӕуы, макъаронтӕ мӕ хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, раст нӕу, фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы фарстайыл дӕр ныхас цӕуы. Мӕ, чи зоны, мӕ сомбон уыцы фарста дӕр лыг ӕрцӕуа. Сывӕллон скъолайы столовыймӕ куы бацӕуа, уӕд ын гӕнӕн уыдзӕнис мӕ райсом равзардзӕни кӕнӕ макъаронтӕ, кӕнӕ гречкӕйы фых. Ӕртӕккӕ уыцы фарстайыл дӕр куыст цӕуы. Хорз, баууӕнддзыстӕм дыл, фӕлӕ куыд ӕмӕ куыд ӕххӕстгонд цӕудзӕн уыцы уынаффӕ, ууыл рекламӕйы фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм. Изӕры рады радон хатт дзурӕм Растдӕр зӕгъгӕй та фӕрӕдыдтӕн. Абоны изӕры рады дзурӕм скъоладзауты хъарм хӕринагыл ӕмӕ не студийы уазджытӕ сты Хъӕцмӕзты Герман, Хъулаты Алетӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Зӕринӕ. Се ртӕ дӕр бар дарынц сывӕллӕтты хъомыладмӕ, сывӕллӕтты хӕринагмӕ ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ. Рекламӕйы агъоммӕ райдыдтам ныхас кӕнын, ома сывӕллоны хӕринаг цас сысты ӕмӕ цӕуынӕ у сывӕллоны бон равзарын, цавӕр хӕринагӕй хъӕуы, уый. Иугӕр ахӕм уынаффӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр хицауад рахаста. Зӕринӕ райдыдтай мын ӕй ӕмбарын кӕнын, фӕлӕ нӕ рекламӕ фӕкъуылымпы кодта ӕмӕ йӕ ныр фӕбӕлвырд кӕнӕм. Зӕгъгӕ, ӕз нӕ хӕрын къурупа. Мӕн фӕнды кӕнӕ пюре, кӕнӕ макъаронтӕ. Уӕд комбинаты бон у ӕрбарвитын хӕрӕндонмӕ цалдӕр хойраджы, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕй зоны, йӕ сывӕллон цы хӕры, уый нӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъдзынӕн, ацы дӕ сывӕллонӕн къурупа сфыц, амӕн та пюре скӕ, кӕннод ӕххормагӕй баззайдзӕн. Нӕ бон нӕу афтӕ бакӕнын? Ныртӕккӕйы рӕстӕджы мӕмӕ гӕсгӕ нӕу нӕ бон, тыххӕй ма мах скодтам, куыд ӕй загътам, едино иумӕйаг меню. Ма. Уыцы меню чи сфидар кодта республикӕйы Роспотребнадзор? Роспотребнадзор. Ома, сымахӕн уӕ бон нӕу уырдӕм исты ивддзинӕдтӕ бахӕссын ӕппындӕр? Кӕд кӕнӕм ивддзинӕдтӕ, уӕд ӕй хъуамӕ республикӕ ног скӕнӕм. Ног скӕнын. Ма уымӕн рӕстӕг хъӕуы, цалынмӕ Банымайут Роспотребнадзор та куы радзырдтаиккой, уӕд бӕргӕ хорз уыдаид. Ӕмӕ та ногӕй уӕд иу фарста. Иу хӕринаг, растдӕр зӕгъгӕй та меню ӕххӕст фидаргонд ӕрцӕуы 10 бонӕн. Нӕ? Уыцы иу хӕринаг цал хатты ӕмбӕлы къуырийы дӕргъы? Иу хатт. Иу хатт? Ома къуырисӕры пюре бахордтон ӕмӕ 10 боны фӕстӕ ногӕй? Нӕ, пюре дыууӕ хатты дӕр ис. Фӕлӕ ма пюреимӕ вӕййы кӕнӕ кӕсаг, кӕнӕ карчы фыд, кӕнӕ стуры фыд. Ома зынаргъдӕр цы у уыцы? Ну, зынаргъдӕрыл нымад нӕ цӕуы, зынаргъдӕрыл нымад нӕ цӕуы, фӕлӕ пюре уый у нымад гарнирыл. Ма уже гарнирмӕ ӕндӕр сӕйраг хӕринаг. Окрывара уже нымад цӕуы ӕндӕр блюдӕйыл. Германи ацы 10 боны хӕринагыл иу хатт нӕм ис кӕсаг иу хатт. Мӕнӕуы крупа, пшеничная мука, дыууӕ виртӕ хатты картофы пюре, гречка дӕр дзы ис. Гречка дзы ис, макаронтӕ дзы ис, иу бон дзы ис творог. Афтӕ. Ома, нӕ бон аивын кӕй нӕу хӕринӕгтӕ, уый йӕ ӕрдӕбон схъӕр кодтат, уый цӕмӕй аразгӕ у? Ӕхцайӕ? Не ххӕссӕм уыйбӕрц, нӕ? Уыцы фарста махмӕ дӕтгӕ нӕу. Кӕмӕ у? Уый у иннӕтӕм. Ома кӕмӕ, сымах уӕ структурӕтӕ хуыздӕр зонут? Ну, ивддзинад мах бар дӕр чи зонмӕ у, фӕлӕ уыцы менюыл бакуыстой адӕм, нӕ? Кӕмӕ хауы, уыцы хабӕрттӕ доныл бакуыстой. Ӕмӕ сӕ сраст кодтой. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц соотношение белки, жиры, углеводы. Ууыл афтӕ профессионалон адӕймаг куы нӕ бакуса, уӕд бынӕттоны кусджытӕн гыццыл зын уыдзӕни уый. Хорз. Уӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕвдисӕн уыдыстут, алы аз дӕр ног ахуыры агъоммӕ, ног ахуыры азы агъоммӕ вӕййынц алыхуызон ӕмбырдтӕ, фембӕлдтӕ, ӕмӕ уым дӕр ӕрдзурынц ахсджиаг фарстатыл. Ацы ахуыры азы райдианы Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды дӕр уыдис ӕмбырд, ӕмӕ Икъаты Русланбег йӕхӕдӕг дӕр комкоммӕ дзырдта ӕмӕ цӕст дардзынӕн, зӕгъгӕ, уыцы фарстамӕ. Уый дӕр Фӕрниаты Тамерлан дӕр уыд, районы разамынд дӕр уымӕ йӕ цӕст дары, уый зонын. Фӕлӕ Икъаты Русланбег цы загъта, уымӕ дӕр ма байхъусӕм. Секрет, что не во всех школах города, у нас их 43, были соответствующие условия, которые позволили бы одновременно накормить все младшие классы. Ведь если раньше мы кормили 1800 детей, то сейчас нам придется кормить 16 тысяч школьников. Об этом было сказано и в заключении Роспотребнадзора, в связи с чем весной республика оказалась в списке регионов, не подготовленных к обеспечению школьным питанием. Но благодаря огромным усилиям руководителя нашего субъекта Вячеслава Зелимхановича Битарова мы в эту программу попали. Федеральное финансирование будет оказано. Байхъуыстам ӕм ӕмӕ куы анымайай, цы дӕнцӕгтӕ рхаста, цы нымӕцтӕ рхаста, уымӕ ныр хӕринаг кӕнын кӕмӕ хъӕуы, уыцы скъоладзауты нымӕц дзӕвгар фӕфылдӕр и. Иуырдыгӕй уый хорз у, нӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ цӕуынц, сывӕллӕттӕ рӕзынц, фылдӕр кӕнынц уый, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та йе ркомбинатты рафӕрсон ӕмӕ районы минӕвӕрттӕ дӕр ныртӕккӕ цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ис, уыдонӕй ӕххӕсдзыстӕм афӕдзы фаг. Сымах ӕлхӕнут хойрӕгтӕ, сымах хӕринаг кӕнут. Фылдӕр сымах Зӕринӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сфаг уой азы кӕронмӕ. Ома нӕ рауайдзӕн афтӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ кӕд бӕркадджындӕр сты ӕмӕ порцитӕ фылдӕр, уӕд и фӕстӕ гыццыл къаддӕр кӕндзысты. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Уымӕн ис домӕнтӕ. Иннӕ фарста та уымӕй дӕр мӕ фӕндыдаид бафӕрсын, чи не рбацыд, уыдоны ахӕм фарста. Программӕйы райдианӕй загътай, зӕгъӕм, сымах районы алы скъолайы дӕр ис хӕрӕндон. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, ды иннӕтимӕ арӕхдӕр сӕмбӕлыс. Иннӕ районты дӕр ахӕм уавӕр у? Ӕви се ппӕт скъолатӕ уымӕй ифтонг не сты? Ну, иннӕ скъолаты районты кой мӕнӕн мӕ бон нӕу скӕнын. Мах дӕр нӕ зонӕм, не рбацыдысты мӕ нын ничи загъта, уымӕ Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ Горӕтгӕроны районы скъолатӕй уыдон. Мӕ мӕнӕ ӕрдӕбон горӕты сӕргълӕууӕг загъта, ххуыс кӕнын хъӕуы скъолатӕн. Мӕ ӕз стыр бузныг зӕгъын нӕ районы хицауадӕн. Куыддӕр ацы фарста систой, мӕнӕ райдиан скъолайы сабиты хъарм хӕринаг хъуамӕ хӕрой, зӕгъгӕ, уӕд нӕ бафарстой, цы хъуаг стут, зӕгъгӕ, ӕмӕ скодтам дорожный картӕ. Мӕ дзы ис хцайы фӕрӕзтӕ 2 миллион мӕрдӕг. Уыцы 2 миллион мӕрдӕгӕй хъуамӕ мах нӕ хъӕндзинӕдтӕ иучысыл бампъузӕм. Балхӕдтам дзы уже миллионӕй фылдӕр уже бахардз кодтам, ӕмӕ скъолатӕм балхӕдтам мигӕнӕнтӕ, кусӕнгӕрзтӕ, технологон оборудовани. Мӕнӕн тынг ныфс ӕвӕрынц, цы хай ма дзы баззадис, уыдон дӕр нын ратдзысты мӕнӕ ацы ртӕ мӕйы. Герман ӕнӕбары дӕхӕдӕг дзуапп радтай иннӕ фарстайӕн. Мӕн ма базонын фӕндыди, иугӕр ныр сывӕллӕтты се ппӕтӕн дӕр хӕринаг кӕнын хъӕуы, хӕрӕндӕттӕ та се ппӕт скъолаты нӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дӕр бакусын хъуыдаид. Стӕй ма иннӕ фарста, уыцы хӕрӕндоны чи куса, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕфылдӕр сты. Фӕфылдӕр сты, мах районы фӕфылдӕр сты. Фыццӕгӕм сентябры фӕстӕ не скъолатӕм ма радтой 16 кусӕджы, хӕрӕндоны чи кусы, ахӕмтӕ. Сӕ кӕцыдӕр къорд сты, хӕринаг чи кӕны, уыдон, сӕ кӕцыдӕр къорд та сты, снайгӕ чи кӕндзӕни, уыдон. Мӕнӕн 16, науи дӕр нӕм размӕ нӕм уыди, кусджытӕ нӕм уыди скъолаты, фӕлӕ ма нын 16 бынат кӕй радтой, кусӕн бынӕттӕ, уый... Ома ацы программӕ ма уыцы хорздзинад дӕр ӕрхаста ӕмӕ кӕцыдӕр къордӕн ног куысты бынӕттӕ фӕзындысты. Йер зӕгъӕм, сымах скъолайы ифтонг уыди хӕрӕндонӕй ӕви уӕ бахъуыди ногӕй аразын? Нӕ, махмӕ уыдис. Ӕрмӕст нын ӕххуыс кодтой, ног кусӕг нын радтой нӕ район, ӕмӕ техникӕйӕ нын ӕххуыс кодтой, ног пьестӕ, мармиттӕ кӕй хонынц, цӕмӕй хӕринаг уазал ма кӕна. Сцӕттӕ кодтой сывӕрӕй, ӕмӕ цалынмӕ сывӕллӕттӕ не рцӕуой, уӕдмӕ хъармӕй уыдзӕни. Ома кусӕнгӕрзтӕ дӕр кӕмдӕрты ӕлхӕнын хъуыди. Уӕдӕ, уӕдӕ. Уыдис нӕ район фӕкаст. Фӕлӕ фылдӕр, фӕхуыздӕр сӕ кӕнын хъӕуы. Кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕронд уыди. Уыдис нӕм кусӕнгӕрзтӕ. Пайда кӕнӕн, нӕ? Кусӕнгӕрзтӕ нӕм уыдис, фӕлӕ мӕнӕ куыд загътой гыццыл раздӕр, сывӕллӕттӕ чысыл фӕфылдӕр сты. Мӕ, ну, гыццыл, гыццыл хъуаг, хъуаг ӕййӕфтам, гыццыл хъуаг ӕййӕфтам. Посуда дӕр балхӕдтам. Мӕ тӕккӕ гӕнӕн ма амалӕй, гӕнӕн ма амалӕй хо скъоладзаутӕ. Ахӕм фарста, Зӕринӕ, сымах ӕрбаласут хойрӕгтӕ скъолатӕм ӕмӕ уым хӕринаггӕнджытӕ сӕ кой кӕнынц, нӕ? Рауайы афтӕ, ӕмӕ сымах ӕрбаласут, зӕгъӕм, салд хӕринаг, цӕмӕй йӕ рахъарм кодтай ӕмӕ йӕ сывӕллонӕн радтай. Мах салд хӕринаг нӕ фӕласӕм скъолатӕм, уый тыххӕй ма нӕм ис шокертӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, уымӕй уый цӕттӕ хӕринаг мах батӕрӕм уыцы шокертӕм, бывает шоковая заморозка. То есть охлаждение, не заморозка, охлаждение. Уый фӕстӕ мах холодильникмӕ бакӕнӕм, баласӕм ӕмӕ стӕй скъолатӕм аласӕм иннӕ бон. Уазалӕй, нӕ? Ерма, уымӕ гӕсгӕ иннӕ фарста. Сымах куыд арӕх аласут уазалгонд хӕринаг скъолатӕм? Стӕй скъолатӕ, уый дӕумӕ нӕ хауы, фӕлӕ та дзуапдӕттӕг нӕй. Скъолатӕ ифтонг сты уазалгӕнӕнтӕй, цӕмӕй цы хӕринаг ӕрбаласой, уый кӕм уа, бон, 2 боны. Куыд вӕййы, уый алы бон дӕр ӕрбаласут хӕринаг ӕви цалдӕр бонӕн? Алы бон дӕр. Хӕринаг. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй ма тайа, уӕд та афтӕ. Ис скъолаты уазалгӕнӕнтӕ, дарӕн сӕ кӕм ис? Сымах районы? Ис. Ис. Сымах уыцы хъуыддагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕ цӕст дарут, нӕ? Ӕндӕр нӕ арвыстаиккат. Алы скъолайы кӕм нӕ уыди параконвектомат, кӕцы мӕнӕ мах цы хӕринӕгтӕ фӕласӕм гастроемкости гӕсгӕ, уӕд хъуамӕ разогревать они должны в параконвектомате. То есть Сӕрмагонд техникӕ, нӕ? О, хӕрӕндӕтты кӕм нӕ уыдис, уырдӕм балхӕдтам. Уый ныртӕккӕ фылдӕр дзурӕм райдиан кълӕсты ахуырдзаутыл, фӕлӕ ма уыдонӕй хистӕр чи ис, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕрын фӕхъӕуы. Уыдонимӕ та куыд у уавӕр? Уыдонӕн буфеты хуызы уӕй кӕнут, ӕви уыдонмӕ дӕр хъарм хӕринаг исты хуызы рхауы? Буфеты хуызы. Зӕгъӕм, сымахмӕ. Ну, мах районы нӕ социалон ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, сидзӕр сывӕллӕттӕ, уыдонӕн дӕр хъарм хӕринаг раттынц. Уыдонӕн гыццыл саргъ къаддӕр у, фӕлӕ уыдон дӕр хъарм хӕринаг райсынц. Уый дӕр бон иу хатт, нӕ? О, бон иу хатт. Уыдонӕн та фиды, мӕнӕ Алетӕ куыд загъта, район фиды. Уыцы сывӕллӕттӕн та хца районӕй раттынц. Фӕлӕ уыдон дӕр бахӕрынц, уыдон гыццыл фӕстӕдӕр бахӕрынц. Фсӕст вӕййынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Иннӕ фарста та ма ӕртӕккӕ ма ууыл дӕр афӕрсдзынӕн, фӕлӕ фӕзуӕттӕ. Сывӕллӕтты куыд акӕнынц хӕринаг кӕнынмӕ, иууылдӕр иумӕ стыр переменӕйы ӕмгуыппӕй ӕви радыгай? Алетӕ. Алы скъолайы дӕр абон рӕстӕг скодтой график. Уымӕн мӕртӕккӕ мӕн ацы низ чи у, уый йӕхи домӕнтӕ йӕхи домӕнтӕ домы хо. Ӕмӕ кӕд раздӕр иу стыр переменӕйы, кӕд хӕрӕндоны уавӕртӕ уадзынц, уӕд-иу бакодтам 100 сывӕллоны дӕр, фылдӕр дӕр бадӕн бынӕттӕ бирӕ кӕм и, уыдон. Фӕлӕ абоны рӕстӕджы уыцы домӕнтӕ гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ къласгай кӕнӕм. Къласгай сӕ кӕнӕм. Кӕд раздӕр сбадӕн-иу кодтам 100 сывӕллон, уӕд ныр сбадын кӕндзыстӕм. 30 къласы цас, иу къласы цас бацӕуы? Иу-дыууӕ къласы, уый хӕрӕндон кӕй аса, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕд стыр переменӕ сфаг Ӕмӕ нӕм раздӕр уыди иу стыр переменӕ, ныр стыр переменӕтӕ фӕфылдӕр кодтам, кӕм нӕм ис дыууӕ переменӕйы, кӕм, ну, Алы скъола дӕр йӕхӕдӕг ӕркасти, цал сывӕллонӕн хӕринаг кӕндзӕнис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ расписани дӕр аивта, гыццылӕй кӕмдӕр переменӕтӕ фӕфылдӕр кодта, кӕмдӕр цыдӕр, ӕмӕ цӕмӕй иуылдӕр бахӕрой сывӕллӕттӕ, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ ма фембӕлой, уымӕн ахъуыды кодтой августы. Ӕдасдзинады домӕнтӕ. О, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ Низ низ у, ӕнӕниздзинад та ӕндӕр хъуыддаг. Ӕрдӕбон социалон къордты кой скодтай, фӕлӕ ма скъолаты ис хистӕркъласонтӕ дӕр. Уыдонӕн та цавӕр хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнут? Уӕ бон сӕм цӕмӕй у фӕкӕсын? Ну, уыдонӕн цӕттӕ кӕнынц буфеты продукци. Фӕлӕ буфетмӕ дӕр сымах нӕ арвитут хӕринӕгтӕ? Мах арвитӕм уый булочки, пирожки, там, пицца школьная. Цӕттӕйӕ арвитут ӕви сӕ скъола? Арвитӕм буфетмӕ ӕмӕ сӕ уӕй кӕнынц. Уый дӕр уазалгондӕй, цӕмӕй сӕ уымӕ хъарм кӕной ӕмӕ сӕ афтӕмӕй уӕй кӕной, нӕ? Ӕмӕ йӕ кӕсут-ма, хистӕркъласон гыццыл фӕразондӕр у, нӕ? Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕвӕстиатӕй уыцы хъуыддагмӕ дӕр ӕркӕсын хъӕуы, фӕлӕ иугӕр кӕстӕр сывӕллӕттӕн се нӕниздзинадыл хъуыдыгӕнгӕйӕ сӕ ӕхсӕны уавӕрыл, цӕмӕй сӕ мацы бахъыгдара, уыдонӕн хъарм хӕринаг дӕттӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хорз нӕ уаид афтӕ фидӕны, афтӕ бӕллицты хуызы зӕгъын, цӕмӕй хистӕркъласонтӕ дӕр сӕ хӕрыны фӕткыл фидар уой ӕмӕ уыдон дӕр хӕрой, зӕгъӕм, хъарм хӕринаг. Уымӕн ӕмӕ хус хӕринӕгтӕй нӕ, кӕм адджын гуылӕй, кӕм ӕндӕр исты бутербродтӕй, ӕхсӕн дӕр хӕлгӕ кӕны, се ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Сымахмӕ куыд кӕсы? Афтӕ гыццыл Раст зӕгъыс, гыццыл фӕлӕууӕм ӕмӕ та кӕд иннӕ аз дӕр исты баивиккой, кӕд хистӕр кълӕстӕн дӕр раттиккой хӕринаг. Ӕнӕуый уыцы хъӕппӕрис ахуыргӕнджытӕм вӕййы? Вӕййы, нӕ? Вӕййы, куыннӕ. Уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнджытӕ стут ӕмӕ сусӕг нӕу, цалынмӕ сывӕллон 10-11 азы скъолайы ахуыр кӕны, уӕдмӕ йӕ астӕуыхъӕд дӕр фӕзылын вӕййы. Раст нӕ бадӕм не ппӕт дӕр. Чидӕр йӕ цӕстӕ хъыгдард баййафынц, уымӕн ӕмӕ ӕдзухдӕр бирӕ кӕсын, ноджы ныр интернет дарддӕр. Уымӕй уӕлдай ма дохтырты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бирӕтӕм разынынц ӕхсӕны низтӕ. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ раст нӕ хӕрынц. Скъоламӕ атахти, уым цыдӕр хус хӕринӕгтӕ ахордта, фӕстӕмӕ ӕрбатахти, акомдзаг кодта ӕмӕ та дарддӕр йӕ хъуыддӕгты фӕдыл. Разы нӕ дӕн. Низтӕ ис, фӕлӕ. Ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ. Алкӕмӕн, алы сывӕллонӕн дӕр и ныййарӕг. Мӕ райсомӕй куы рвитай скъоламӕ, уӕд ын куыд ӕмбӕлы, афтӕ бахӕрын кӕ. Райсомӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ бахӕрӕд, рацӕуӕд скъоламӕ. Сихоры дӕр ын бахӕрын кӕндзысты. Фӕлӕ ӕз хистӕр къласы. Хистӕртӕ дӕр. Ну, хистӕртӕ сӕ уроктӕ куы фӕвӕййынц, сӕ уроктӕ фесты, ацу дӕ хӕдзармӕ ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ бахӕр. Ома скъолайы астмӕ, фарастмӕ куы рбацӕуон ӕмӕ иу дыууӕмӕты скъолайы уыдзынӕн, нӕ? Ӕхсӕз сахаты дӕн ӕххормаг кӕнӕ хус хӕринагыл. Ну, ӕз уый кой кӕнын. О, уӕд о, уым разы дӕн демӕ. Ерма сымах ахуыргӕнджытӕ, сымах хӕрӕндӕттӕм йӕ хъус чи дары ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй адджын хӕрд кӕной, уыцы адӕм. Сымахмӕ ма цавӕр фӕндтӕ уаид, цӕмӕй уыцы хъуыддагыл бакусон кӕнӕ ма сӕм бафтауон? Чи уӕ Ныртӕккӕ уавӕр куыд у, уый уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, алцӕмӕй дӕр разы стут? Ницыуал Уый размӕ дӕхӕдӕг загътай, бӕргӕ иннӕ сывӕллӕттӕн дӕр хӕринаг куы кӕниккой ӕмӕ сын лӕварӕй куы дӕттиккой, уый хорз хъуыддаг уыдаид. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсдзыстӕм. Йер зӕгъӕм, дӕуӕн ахӕм фадат ис дӕ разамонджытӕм, уӕлдӕр хицауадмӕ уыцы хъӕппӕрис бахӕссын. Зӕгъдзынӕ йӕ? Уӕдӕ мӕнӕ нӕ управление бады ӕмӕ йӕ зоны, алы хатт дӕр ын зӕгъӕм, иннӕ сывӕллӕттӕн дӕр исты амал кӕнӕм, цӕмӕй уыдон дӕр ӕнӕниз уой. Чи зоны, уӕ районы хӕдзарӕдтӕ дӕр уӕм фӕкӕсой ӕмӕ сӕ хъус ӕрдардзысты уымӕ. Алетӕ, дӕумӕ та цавӕр хъӕппӕрис уаид? Ӕз дӕр мӕнӕ Германы ныхӕстыл разы дӕн. Махмӕ уже цал-уал азы бӕргӕ иууылдӕр скъоладзаутӕ сты сывӕллӕттӕ. Алкӕцы сывӕллон дӕр фӕнды бонизӕрмӕ иу къӕбӕр бахӕрын, хъарм къӕбӕр уадзмӕ уа. Мӕ бӕргӕ нӕ бон куы суаид, мӕ алы сывӕллонӕн дӕр бар куы раттиккам хъарм хӕринаг хӕрын иу хатт скъолайы. Бӕргӕ уый уаид тынг хорз хабар. Ӕхсызгон мын у. Зӕринӕ, дӕу дӕр ӕвӕццӕгӕн исты фӕндид? Разы дӕн. Ома дӕу дӕр фӕндид, цӕмӕй канд радиан кълӕсты ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ се ппӕт дӕр скъоладзаутӕ хъарм хӕринагӕй ӕфсӕст куыд уаиккой. Ӕркӕсут, не ппӕт дӕр иу хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ иугӕр цыппар адӕймаджы афтӕ хъуыды кӕнынц, уӕд ма, чи зоны, иннӕтӕ дӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст уыдзысты, ӕмӕ фӕндтӕ Хуыцаумӕ, фӕлӕ нӕ бӕллицтӕ фехъусын кодтам. А-изӕры рады ныхас кодтам хъарм хӕринӕгтӕй чи куыд ифтонг цӕуынц, цӕмӕй конд вӕййынц. Не студийы уазджытӕ уыдысты Хъӕцмӕзты Герман, Хъулаты Алетӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Зӕринӕ. Стӕ уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.